Tasekla taqbaylit akken kan i d-tlul, imi ula d tutlayt taqbaylit s timmad-is, almi d tura i s-d-ldint tewwura akken ad d-teffeɣ si tmawit ɣer tira. Yal tikkelt ideg ara neṭṭef gar ifassen-nneɣ, ama d ungal, ama d tullist yettwarun s teqbaylit, nettḥulfu i tumert, imi nečča lferḥ, neswa liser. Acku ur numin ara ad d-yaweḍ wass ideg ara yilin wid yettarun s teqbaylit. Dɣa ass-agi, TQ5 tefka-yaɣ tagnit i wakken ad d-nessemlil widak i irebḥen timsizzelt i d-tettheggi tesbeddit takanadit Tiregwa yal aseggas, dɣa d timsizzelt n useggas-akini 2019, ad nerr tajmilt i wigad i yewwin arrazen n temsizzelt-agi. Dɣa ilmend n wannect-a, nessemlal-d aselway n Tiregwa, Fawzi At Ḥmed, i yellan gar-aneɣ, anṣuf yes-k a Fawzi. Am akken daɣen i nuzen tinubga i Ɛumar Ulɛmara, i yewwin arraz n Racid Ɛellic, anṣuf yes-k a Ɛumar. Daɣenni i yilmeẓyen i izeddin deg warraz n Belɛid At Ɛli, arraz n tullisin, yella Lyas Belɛidi akked Yidir Saduni, u daɣen yella warraz amezwaru i d-teslul aseggas-akini Tiregwa, d win d arraz n yilmeẓyen neɣ n tsekla n yilmeẓyen i yewwi Kamal Ben Ṭaḥa. Dɣa ad awen-iniɣ anṣuf yes-wen u ayyuz u gedha ɣef rrbeḥ-akini-nwen. Aselway n Tiregwa, Fawzi At Ḥmed, ad as-iniɣ melmi d-tlul Tiregwa u d acu d iswi-ines, acimi d-tlul tesbeddit takanadit Tiregwa? Tanemmirt a Malika. Donc, tazwara, ad sen-iniɣ ayyuz akk i wid yewwin arrazen n tsekla n Tiregwa. Ad nuɣal ɣer-sen ahat s ttfaṣil akka ciṭuḥ. Tiregwa, d acu-tt Tiregwa? D tasbeddit. Donc, lḥaǧa tamezwarut akk i ara nger tamawt d akken mačči isem-is ara tiddukla, isem-is tasbeddit. Déjà awal-agi d awal amaynut i nḍegger di ɣer unnar, pour, i wakken ad nini une fondation s trumit. Donc, tasbeddit, s yiwen wawal, tjemmeɛ-d, iswi-ines, amek ara tettekki neɣ amek ara tjemmeɛ idrimen i wakken ad tesnerni isenfaren, wakken ad tesbedd isenfaren ara yesnernin idles neɣ tutlayt taqbaylit neɣ tamaziɣt s umata. Meɛna yella udlis, yella tikti-yakini n tsekla. Nebɣa daɣen ad nexdem la promotion, ad nejmeɛ ilmeẓyen i yesɛan lebɣi i usnulfu akked tira s tmeslayt taqbaylit. Yella wannect-agi daɣen d iswi amezwaru i d treṣṣa Tiregwa. Alors, iswi-s, kra n win i yettarun, neɣ kra n win i d-yesnulfuyen s teqbaylit, neɣ s tmaziɣt, xaṭer ur isem-is takanadit, akken twalam daɣen, ɣas ulamma ahat nerra aṭas ahat ɣef teqbaylit, mais ur nessekkur ara tawwurt i wanda nniḍen, akken i t-id-nesbeggen déjà deg useggas i d-iteddun. S isenfaren, neɣ bac ad d-uɣaleɣ ama d awal-iw, iswi, c'est amek wigad yettarun, wid i d-yesnulfun, ad ten-nɛawen. Donc, i wakken ad nili d tiqenṭert gar wigad i d-yesnulfun, axaṭer fell-asen i tbedd, d imdanen-agi i fi tbedd, d win i yessidiren, d win i yesnernayen idles, axaṭer nekni d ilemmasen kan, ur nelli ara d imusnawen neɣ d isnulfuyen, nekni neɛreḍ amek ad d-yerḍ Rebbi i wid akk yebɣan ad d-fken lḥaǧa i teqbaylit s tedrimt neɣ s lweqt, neɣ s wayen i k-yehwan, i wakken wid seg lǧiha nniḍen, wid i yettarun, wid i d-yesnulfayen, ad ten-naweḍ. Nekni d ilemmasen. D tiqenṭert, ma tebɣiḍ, ad nwet tezgir, d'ailleurs, isem-is Tiregwa. Tiregwa, c'est comme une synergie, c'est-à-dire amek gar yal yiwen, amek i yezmer akken ad yesdukkel, ad yessiweḍ lebɣi-s, ad yefk lḥaǧa, ad iḥuss iman-is, yefka-d lḥaǧa i yidles-is, i tutlayt-ines, ad yettekki, ama akken d-nniɣ, ama wigad i ɣ-d-yettaken idrimen, ttekkin, Rebbi, d tagnit i sen-nefka, i nefka akk i nekni, i wakken idles-nneɣ ad yennerni, tameslayt-nneɣ ad tennerni, ula dɣa d acu i nettawi di lbal-nneɣ, d wid i d-yesnulfan, d akka dɣa am yilmeẓyen-agi, d ayen i ɣ-yessefraḥen aṭas, aṭas, am akken i nwala ula d imecṭuḥen. Bon, mačči kan ilmeẓyen, ula d imeqqranen, bon, ad d Ɛumar, Mezdad, yakk d wid-nni daɣen akina i nexdem uqbel. C'est vrai que taggara-agi ahat banen-d isenfaren d arazen, mais ur tettu ara tikti tamezwarut, c'est que nxeddem ula d isaragen. Isaragen d tagnit anda daɣen akina, win akkenni i d-yesnulfan, i ixeddmen i teqbaylit, ad tessiwḍeḍ tamussni, i wid ur s-tiniḍ tanemmirt, i s-terreḍ tajmilt, i wakken ad ikemmel ad ixdem. S yiwen wawal kan. Tanemmirt a Fawzi. Ad d-nesmekti kan ɣef wakken tasebdit takanadyant Tiregwa tlul-d i tikkelt tamezwarut deg useggas 2012. Dɣa 8 iseggasen i leɛmer-is akka tura. Dɣa ad nezzi, akka. Dɣa tura ad nezzi ɣer warraz n Racid Ɛlic, win i t-yewwin i tikkelt tis snat, i d-yessegzi s wungal-is Agadir n Ruma, wagi d Ɛumar Ulɛmara. Ɛumar, anṣuf yes-k, u ma ulac uɣilif di tazwara ad aɣ-d-tiniḍ d acu d aḥulfu-nni-inek imi tewwiḍ arraz-akini, ula dɣa imi d tikkelt tis snat, acku deg useggas 2015 tewwiḍ yakan arraz umi tsemmaḍ Timlilit di 1962. Azul akk fell-awen, i wid d-isellen, i wid d-ittwalin, di yal tamurt, di yal seg ilel akkinna. Ferḥeɣ aṭas ugraw-agi aɣ-d-yessemlalen, di yal yiwen anda i yella. Awal amezwaru, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i tiddukla Tiregwa. Tamezwarut, tiddukla tilellit, tilellit i d-ilulen gar yimdanen, gar Yizzayriyen, wakken ad tɛiwen, ad tefk tallelt i Yizzayriyen. Ulac kra n udabu neɣ kra n ṭṭariqa i d-yusan ansi nniḍen ara nennum deg umezruy kksen-aɣ, ass-a d nekkni ay ddun, ara isbedden, ara yesmeɣren asalu-nneɣ. Wagi tagi tamezwarut. Tis snat, ayen si ferḥeɣ d iberdan-agi akk i d-tellim, simmal mačči yiwen usalu, ama tasekla, ama tullisin, ama d ayen yellan d unnuɣ, isura, dessin animé, tamusni mačči yiwen wid i tesɛa, si tazwara, kunwi tekkrem-as wakken ad taɣem yakk, ad tezzim yakk yal abrid, yal asalu i yesnernin tamusni i tmurt-nneɣ. Tidet, tasekla tamaziɣt, ama d ungal, ama d tullist, ama d ayen nniḍen, iḍelli kan i d-neffeɣ si ṭṭlam, i d-neffeɣ si tillas, d timlilin-agi, tidukliwin-agi ara yesmeɣren agraw ameqqran, wakken ad nili am nekni, am tmura nniḍen, am leǧnas nniḍen. Ulac ayen aɣ-ixuṣṣen, ulac ayen aɣ-ixuṣṣen, di yal annar n tmusni, llan imezwura d at tmurt-nneɣ. D iles kan, wa tt-yerra ama s trumit, s teglizit, neɣ s ṭelyant, neɣ s tegrigit. Ass-a, nwala ilaq ad nuɣal ar wayen yellan i aɣ-isduklen d idles-nneɣ, tameslayt-nneɣ. Yiwen wawal ad t-id-iniɣ, mi tefkam-iyi arraz Agadir n Ruma, d ungal umezruy, mačči d adlis i d-iḥekkun amezruy, mačči am akken qqaren s trumit, un livre d'histoire. D ungal anda ddren yimdanen, imdanen d imezwura-nneɣ, d imezwura-nneɣ, tamuɣli umezruy s tmuɣli tamaziɣt. Di tira, ad sbeddeɣ awal-iw dagi kan, aql-aɣ akk, am win yettarun ungalen d 10, d 20 iseggasen aya, am ilmeẓyen i d-yekkren, tilmeẓyin, tilawin, tura simmal ttnekkarent-d, acḥal n wungalen i d-yeffɣen aseggas-a, yura-t tlawin, aql-aɣ akk d almad i nlemmed, ulac iqburen neɣ imeqqranen imeẓyanen. Aql-aɣ deg yiwet n twizi. Ad ttwaliɣ tura ilmeẓyen-agi yellan zdat-i, am Yidir, am wiyaḍ, aql-aɣ deg yiwet n twizi i ilaq ad neddukel, yal yiwen ad iwet ad issemɣer, ad yessihrew igli, l'horizon, sigli, wakken ur yettagad ara ad d-isnulfu, ad yeɛrek tamaziɣt, ad tt-yeɛrek akken yufa, wakken ad d-nessekcem ayen yellan d amaynut, ayen yellan d ajdid di tsekla tamaziɣt. Ass-a, tamara fell-aneɣ, ad nwet ad nissin ayen yellan, ayen d-nufa, ayen d-nelmed ɣef imezwura-nneɣ, meɛna ilaq ad nesɛu tabɣest, lkuraj, i wakken-nni tamaziɣt-agi, am win yessewwayen aɣrum akkenni, ad tt-yeɛrek, ad tt-yeɛjen, ad tt-yeɛrek, i wakken-nni, xaṭer tamaziɣt-nneɣ, ulac afrag i s-d-fkan icudd-itt. Tamaziɣt tilellit, ama d taqbaylit, tacawit, neɣ d ayen nniḍen, d tameslayt ass-a, yal abrid, tzemreḍ, yal yiwen ma ara yekcem, ad tt-iseddu, ulac, am akken qqaren di les Grecs, l'épée de Damoclès, ulac, ulac tameslayt-nneɣ, ɣef akken walaɣ akkenni, d ayen ay yefken tabɣest i yal ilemẓiyen, yal tilemẓiyin i d-yettnekkaren, wakken ad neddukel akk ayen mi nzemmer yal yiwen, wakken ad nessekcem tasekla tamaziɣt di tsekla umaḍal. Ulac ayen i ɣ-ixuṣṣen, am nekni, am tmura nniḍen, am yidelsan nniḍen. Tanemmirt a Ɛumar Ulɛmara. Ma d tura ad fkeɣ awal i widak i yewwin arraz n tullisin Belɛid At Ɛli. Ad nezwir deg Lyes Belaidi, i yewwin arraz i tikkelt tis snat. Acku ilindi izeddi s tullist, yewwi arraz wis tlata, yuɣal-d aseggas-akini, yewwi arraz amezwaru. Dɣa ad s-iniɣ i Lyes, anṣuf yes-k. Lyes, ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-tiniḍ d acu d aḥulfu-nni-inek, ladɣa imi tikkelt tis snat, acku nemlal yid-k ilindi di Bgayet, u nwala lferḥ, ass-agi d acu ara d-tiniḍ? Azul fell-awen, tanemmirt-nwen. Aḥulfu, d aḥulfu n lferḥ, d ayen ibanen, imi lmerɣub-ines d winna kan ay d lferḥ-ines. Kecmeɣ-d ar wannar-agi n tira, bɣiɣ ifaz wayen ttaruɣ. Imi d-iḍḥa atan, imi d-wwiɣ sin warrazen, meɛna-s atan yelha wayen amek ttaruɣ. D ayen i yernun afud i wakken ad aẓeɣ ɣer zdat, ad aruɣ ugar n wayen akka ttaruɣ tura. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Ma tura nɛeddi ar Idir Saduni, Idir i yewwin arraz wis sin. Ilaq ad d-nesmekti ɣef wakken arraz-agi wis sin d CKC neɣ d agraw n Yiqbayliyen n Lkanada i t-irefden. D nutni i t-sponsorisé, i yewwin waki. Dɣa tagnit i wakken ad asen-nini tanemmirt, acku akken i d-yenna uselway n Tirwa, bla tadrimt-akini, bla afus n tallelt s tedrimt, werǧin ad nezmer ad nessiweḍ i wakken ad ilin warrazen-akini s wudem unṣib. Nezmer ad nefk tabɣest, maca tadrimt ur tettili ara. Dɣa ad nfares tagnit i wakken ad nini i ugraw-agi n CKC, tanemmirt-nwen u tajmilt-nwen d tameqqrant. Yidir, ma ulac uɣilif, d acu i d aḥulfu-inek? Ahat d tikkelt tamezwarut i tettekkiḍ di temsizzelt-akini. Azul fell-awen. Tanemmirt tameqqrant ɣef leqdic i txeddem tisbeddit takanadit i tmaziɣt, Tiregwa. D tidet, seg tamezwarut i ttekkiɣ deg temsizzelt-aya n tullizin. Aḥulfu iban d lferḥ, daɣen, amek ad d-iniɣ, wehmeɣ neɣ amek akken, xaṭer d tikkelt tamezwarut ara ttekkiɣ. Am akka, ur rujaɣ ara ahat ad d-ffɣeɣ gar imezwura. D-iniɣ tanemmirt, tanemmirt i wid iqeblen ɣran iḍrisen. Daɣen d tagnit n lferḥ mi ara d-ilin nettemlil-d akka-yi d yimdanen, d imyura neɣ d udmawen i nessen akka s leqdic-nsen. Tefkim-aɣ tagnit, nemyagar yid-sen, ad nesɛeddi taswiɛt lwaḥi, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Izmer mi d tikkelt tamezwarut i tettekkiḍ di temsizzelt-akini, imi tewwiḍ arraz wis sin, nezmer ad d-nini tuɣaleḍ tumneḍ s wayen tettaruḍ? Iban, xaṭer d asebɣes, c'est de l'encouragement, d lḥaǧa ara yi-yeǧǧen ad kemmleɣ, lḥaǧa ara yi-yeǧǧen ad yi-d-ggaren ɣer zdat, i wakken ad ssirmeɣ sya ɣer zdat ad twenneɛ ma xir tira, ad ɛerḍeɣ ad fkeɣ ugar n waya. Tanemmirt, tanemmirt. Ma d tura ad nɛeddi ar warraz wis tlata i yewwi Karim Isum. Anṣuf yes-k a Karim, u gedha ɣef warraz-ik. D acu d aḥulfu-inek ula d keččini? Azul fell-awen. Surfet-iyi tazwara ɣef uɛeṭṭel-agi i ɛeṭṭleɣ fell-awen. Azul fell-awen ay imeddukal, tanemmirt-nwen. Ayyuz fell-awen akken ma tellam s wigi iqeddcen, s wigi yewwin arrazen. Yefreḥ mliḥ, mliḥ s warraz, acku mačči d tikkelt tamezwarut i ttekkaɣ dɣa di temsizzelt-agi n tullisin n Tiregwa, d abrid wis sin. Abrid wis sin, wwiɣ-d arraz wis tlata, iɛedda kina i usebɣes, iɛedda kina i l'encouragement, parce que am akken iffeɣ leɛtab ar tafat, ccɣel, ayen akken i nettaru, nenna-yasen kemmlit kan ɣur-neɣ, iziɣ yella win iwumi yeɛǧeb. Wis tlata ferḥeɣ mliḥ yis nekkini. Neɣ mačči d abrid amezwaru, d abrid wis sin. Abrid amezwaru, nettiki kan akkagi, aha, pour d atisti, abrid wis sin, newwi-d arraz, alors, acu am nniɣ, ferḥeɣ mliḥ yis. Ferḥeɣ mliḥ yis. Tanemmirt. Yesɛa lmeɛna wayen nettaru, yeɛǧeb. Tanemmirt a gma. Ma tura ad nuɣal ɣer warraz i d-nufan aseggas-akini, dɣa win si nerẓa asalu d Kamal Ben Taḥa. Dɣa mačči kan trebḥeḍ arraz amezwaru, meɛna tewwiḍ cciɛa n warraz i d-ilulen i tikkelt tamezwarut. Ma tebɣiḍ lferḥ yekmel s tidet. D acu i d aḥulfu-inek? Ma teqqimeḍ ad tkemmleḍ tlata wagguren deg uxxam, s waṭṭan-agi d-iruḥen akkagi d ajdid, ad teẓreḍ belli llan wid ixemmen fell-ak, llan wid i yesḥassifen s lxedma-inek, s tira-inek, iɛedda kini lferḥ ciṭuḥ. Akken lḥaǧa ur rjaɣ ara, xaṭer ur ttikiɣ ara, xaṭer yellan. Ad sen-iniɣ tanemmirt i tella tikwa i d-yerran, ad d-yerran anexẓur-nsen ar wayen nettaru igerdan, axaṭer tamaziɣt, ma nura-tt i igerdan, akken ad ttiɣzifen igerdan, ad ttimɣuren, ad ttiɣzif tutlayt-nneɣ, ad ttiɣzif tmaziɣt-nneɣ. Nmenna ad tkemmel akkagini, nekk d ayen i d-ifkan afud, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt i tdukla akked uselway-ines i yellan yid-neɣ ass-agi, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D ayen i d-yettɛawanen, axaṭer tamaziɣt ur teqqim ara kan, ur tt-nettxezzir ara kan ar ungal, neɣ ar lycée, neɣ, ilaq ad tessimɣur tmaziɣt-agi-nneɣ. Ilaq kra n win izemren lḥaǧa ad tt-ixdem. Kra n win yewɛan i lḥaǧa ad tt-ixdem. Ass-agi, mi d-nefteḥ tewwurt-agi-nni, tuɣal d tutlayt d tanṣibt, ilaq ad nfaṛes taswiɛt, ilaq ad nemɛawan akk i wakken ad tt-nsalit, ad tili am nettat, am tutlayin nniḍen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Tanemmirt a Kamal. Ma tura ad zziɣ ama d Ɛumar Ulɛmara. Teẓriḍ, a Ɛumar, amek i d-tettbaneḍ gar yilmeẓyen-agi d wigad-akini i d-yewwin abrid, d kečči? Kečči tettbaneḍ-iyi-d am akken d aqacuc, acku ẓriɣ ɣef wakken-nni tebdiḍ tikli di lawan-nni n 71, d yiwen i yeɣran ɣer Mulud At Mɛemmer, anda tlemdeḍ, anda tameslayt ur tesɛi ara alugen. Imir-nni i d-tebda tikli, ɣas ulamma Bulifa iga-yas lsas, meɛna Dda Lmulud ireṣṣa-tt, yewwi-d yid-wen, yesker-d tasmilt n yinelmaden, u kečč i yellan d anelmad di tesnawit, lycée technique di Ruisseau, telliḍ teqqareḍ ɣur-s. Tuɣaleḍ gar imezwura i d-yessufɣen idlisen s teqbaylit, yezwar-d Racid Ɛellic, yedda-d Saɛid Seɛdi, yuɣal Ɛmer Mezdad, terniḍ kečči ɣer ɣur-sen. D acu d aḥulfu-inek, kečč i d-iddan amecwar, u tnuṣbeḍ, u txulḍeḍ amdan i ireṣṣan alugen, u ireṣṣan tamaziɣt, u yefkan azal i tira, yessufeɣ-itt-id si tatut. Tettwaliḍ ilmeẓyen-akini ttarun tullizin, ttarun les bandes dessinées, sɛan lebɣi ɣer tira. D acu tzemreḍ, d acu d awal i tzemreḍ ad t-id-ternuḍ? Tamuɣli ɣer deffir, ar umezruy, telha s tidet, akken wiyaḍ ad ẓren amek i d-yella ubrid. Meɛna ilaq yiwen ad yefk tamuɣli-s ar zdat, ad yerr tamuɣli-s ar zdat. Ismawen-agi d urar, ama d Racid Ɛellic, ama d Ɛmer Mezdad, Saɛid Seɛdi, akken i nettɣimi wa ɣer tama n wayeḍ, di tɣuri ur Dda Lmulud, imir-nni nella d kra yid-neɣ, drus yid-neɣ, sin meqqer ugraw. Taswiɛt, tallit taberkant, ad iniɣ taberkant, meɛna tallit usirem, d tallit usirem, d ayen d asirem-nni yellan akk di yal yiwen deg-neɣ i aɣ-isdukklen, ɣas ur ɣ-isdukkel ara di kra ukabar, di kra uparti. Ass-a, widak i yellan akk ar Mammeri, wid yeddren, mazal-aɣ d leḥbab, mazal-aɣ ugar d atmaten, sdukleɣ yiwet n tallit, meɛna nessaram ad yili d isegman kan, isegman i d-iteddun. Ma ttwaliɣ ilemẓiyen-agi i ikecmen aḍar afus di tira, d win i d lferḥ ameqqran. Lferḥ ameqqran. I tazwara-nni, zemreɣ ad d-iniɣ nɣil ur nezmir ara ad nekcem akka di tsekla, ad naru, imezwura am Ɛmar Mezdad, am Racid Ɛellic, mi bdan tira, amzun akkenni rẓant, kecment tiseɣlit, mi ẓriɣ yettaru Ɛmar Mezdad, amzun akkenni yekcem anda ur nezmir ara ad nekcem, d awezɣi, d amzun akken d awezɣi. Ɣef wayagi, ayen i d-ɣriɣ di tallit-nni, ɣef wayen nekkini i sen-qqareɣ i yilmeẓyen, ur ttkukrut ara, arut, kcem, ur tessineḍ ara, ad tuɣaleḍ ad tissineḍ, ma yella deg wul-ik, tella yiwet temsalt deg wul-ik, ad tt-tessedduḍ. Tira, lemmden medden, ur d-yekkir ara yiwen yessen ad yaru. Ayen as-isehlen, ma yumen s wayen akken yettaru, akk ma yeṭṭef-d, yelli imeẓẓuɣen-is, i wakken ad yesnerni tamusni. Drus yid-neɣ, drus yid-neɣ, nekkini mi bdiɣ tira, armi yella wayen i yi-yeṭṭfen, armi deg iseggasen n 80 i bdiɣ tira s timmad-iw. Bdiɣ tira d aṭerjem deg yiwet n tceqquft umezgun, une pièce de théâtre, di 69. Wteɣ, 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 tella tura s trumit, ur zmireɣ ara, rriɣ-as i win tt-yuran. Tagi kan d awal i umezruy. Ayen ad d-iniɣ i wid meẓẓiyen akka yettarun, ur ttkukrut ara, ur ttkukrut ara, ddut, yal yiwen ad yaf abrid, abrid ad t-issufɣen, ad yernu amur-is i tsekla tamaziɣt. Llan iberdan, mačči d yiwen, mačči d 100, mačči d 1000. Ass-a, tamaziɣt, tasekla tamaziɣt, ur d-tessufeɣ ara, zemreɣ ad d-iniɣ tis umelyun deg wayen i tezmer ad tessekcem, ara tesnerni i umaḍal, i ddunit. L'imaginaire amaziɣ, amek ad t-id-iniɣ, ayen si tamuɣli n ddunit, umaḍal, n wayen yellan deg iɣil akkin, s tmaziɣt, nesɛa agerruj, agerruj ara i yellan ar zdat. Di tmucuha tella tmusni tameqqrant, di tmedyazt tella tmusni tameqqrant. Ass-a, yelli-d yiwen usalu n tasekla, tasekla yuran, tasekla yuran, zemreɣ ad wen-iniɣ d agerruj d ameqqran, d ameqqran, yella, nekk s timmad-iw umneɣ ad ffɣen wungalen, ad ffɣen wungalen ara yerren ar deffir akk ayen yuran, ad d-sbinen tamuɣli nniḍen ur nessin ara ass-a, ur nessin ara ass-a. Umneɣ ad d-ilin wungalen neɣ ayen nniḍen ara d-yifriren gar tasekla n ddunit, umaḍal. Acḥal tikkal i t-id-nniɣ, ad inin, "Awa, tettwaliḍ bezzaf." Tura, prix Nobel, arraz Nobel n tmaziɣt, nekk umneɣ ad d-yas wass-is, ad d-yas wass-is, meɛna yal yiwen ilaq ad ixdem, ad ixdem. Yelha. Ad rnuɣ awal ɣef Ulɛmara. Ma rriɣ-d, ma jawbeɣ-ken-id. Acu bɣiɣ ad rnuɣ ɣef Ɛumar, bon, tamezwarut d acu i d-iɛeǧben aṭas, yesɛa ayen mi qqar s trumit la constance, xaṭer aṭas d aɣbel i neẓra belli yal yiwen s tudert-is, yal yiwen deg wayla-is. Mi Ɛumar, zemreɣ ad d-iniɣ yesɛa une constance, am Ɛmar Mezdad, deg wasmi i yura, mi mazal yettaru, ur yesɛedda ara tallit, mbeɛd d agu, mbeɛd d adfel. Annect-agi d lḥaǧa lɛali, xaṭer la constance deg wayen ixeddem yiwen, yettnerni. Tagi lḥaǧa tamezwarut. Di tis snat, nekkini, tikkelt tamenzut i ɣriɣ adlis ɣef umezruy s teqbaylit, d adlis yura Ɛumar ɣef baba-s, Iberdan n Tissas. On n'en parle pas assez, mais ad wen-d-iniɣ, axeṣṣar, am akka i k-d-iḥekku yiwen, yesɛa yiwet lbenna s wazal-is. Donc tagi, et puis ẓriɣ belli Ḥmed amezruy, ahat diɣ yeldi-d abrid nniḍen, ama deg uḥric-agi n tsekla, n tira n wungalen, yerna-d daɣen akina ayen mi neqqar ungal umezruy, neɣ le roman historique, hein. Bon, tudreḍ-d Sebraga di Ruma, mi nekkini win i ɣriɣ, bon, yella winna n tmes, amek i s-qqaren akkenni, mi yella win ɣef Yugurten, taggara n Yugurten. Daɣen akin ɣef umezruy, donc lḥaǧa i d-yerna, d aẓru i d-yerna Ɛumer, ama i tsekla, ama i tira s teqbaylit, ayyuz, et puis ara s-nernu la ahat, d ayen ara d-yefken afud i yilmeẓyen-agi, akken ma ttwaliɣ Ɛumer ur fecleɣ ara, ad wen-d-iniɣ tidet. Ayyuz, tanemmirt a Ɛumer, et puis, Ad rnuɣ kan awal, yeɛjeb-iyi umedya i d-tefkiḍ, mi d-tenniḍ di 69 turareḍ, niqal tebɣiḍ ad d-tessuqleḍ ɣer teqbaylit taceqquft n umezgun, ur tessawḍeḍ ara. Maca mi ara nwali tura, turiḍ tesɛa d angal, ma yella ur cciḍeɣ ara a Ɛumar, turiḍ-ten, yernu mačči d ungalen i isehlen, yella aṭas deg-sen unadi akked tmusni, terriḍ-ten-id s yiwet n teqbaylit izaden, anda win i ten-iɣran ad d-yagem seg-s mačči tamusni, meɛna ad d-yagem seg-sen ccbaḥa n tmeslayt d wad lǧehd-is daɣenni. Dɣa waki d amedya izaden i yilmeẓyen akkenni, i nekkni daɣenni, xaṭer nugem-d si tmusni-k daɣen akken yebɣu yili ciṭuḥ n tkemmict-nni, argaz-nni d akken yesseɣren, kečč s timmad-ik tesseɣreḍ, u turiḍ tasekla, u ass-agi-nni tettakeḍ tamuɣli-k yakk tirmitin-inek, tes expériences, i wakken ilmeẓyen akkenni ad arun. Ma tura ad d-uɣaleɣ ama d aselway n Tiregwa, Fawzi, wakken ad ak-iniɣ, tefkam ismawen n warraz amezwaru i d-ilulen, umi tsemmam Belɛid At Ɛli n tullisin, sin ɣer-s tefkam isem i wungal, arraz i wungal, tefkam-as Racid Ɛellic. Tzemreḍ ad d-tesfehmeḍ acimi d ismawen-agi i tfernem, u daɣen ma tzemreḍ ad d-tiniḍ ma yella tefkem isem i warraz-agi wis tlata, arraz n tsekla deg ilmeẓyen, ma ad as-tgem isem am akken tgam ismawen i sin warrazen i d-ilulen? Tanemmirt a Malika, bien sûr, ma tefkeḍ isem i lḥaǧa, ahat ula imi-k ma tefkeḍ isem, ad tɛerḍeḍ ahat ad yawi lmeɛna, neɣ d acu n wassaɣ, neɣ d acu d amul i yerfed. Bon, iban, Racid Ɛellic, ɣas ulamma ahat, bon, wid yettarun qqaren-ak mačči d netta, mačči d ungal amezwaru ahat i yuran, qqaren-ak d winna i yura Belɛid At Ɛli, Lwali n Udrar, mais maɛlic. Mais une chose est sûre, c'est que Racid Ɛellic d amenzu i d-yessufɣen, c'est-à-dire qui a édité, i d-yesseẓergen ungal s tmaziɣt, s teqbaylit. Win mi qqaren Asfel deg useggas n 81. Puis d acu daɣen akina ad k-iɛeǧben, ma tẓerreḍ amdan amek yettxemmim, d tagnit ad s-terreḍ tajmilt, axaṭer bɣiɣ ad ḥkuɣ taqsiṭ akkagi tamecṭuḥt, ur ẓriɣ anda akken i sliɣ. Nnan-ak asmi yebɣa ad d-yessufeɣ adlis-agi di Fransa, yettnadi l'éditeur, wara s-d-yessufɣen. Iɣer iruḥ, ad s-yini, wellah, yelha udlis-agi-inek, mais wellah, akken ad s-txedmeḍ nnefṣ akkagi, ad s-txedmeḍ traduction s trumit, ad t-id-terreḍ s trumit, akkagi d yiwen, win iɣer iruḥ, ad s-d-yini akka, yenna-yas i tura, yenna-yas, taqbaylit-agi teḥwaǧ takda, anda teddiḍ neɣ amek? Ahat, maɛlic. Mais lmuhim, wagini yessufeɣ-it-id s teqbaylit deg mi yebda, ama mi yekfa, ur s-d-yerni ara takna. Taqsiṭ nniḍen, mi iruḥ ad yawi Asfel ar usizrig la CNED. Iruḥ yewwi-t i wakken ad t-id-ssufɣen. Winna i yufa dinna, yenna-as, awah, yenna-as s teqbaylit, yenna-as, awah, ay lḥebs. Amek ad d-ssufɣeɣ, akken ad d-ssufɣeɣ? Mi d-yeffeɣ Racid, winna akken i s-d-yennan ur t-id-nessufuɣ ara, yeffeɣ-d ar berra, yedda-d yid-s, yenna-as, di leɛnaya-k, ma tesɛiḍ une copie i wakken ad tt-ɣreɣ. Yenna-as, di leɛnaya-k, ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ une photocopie i wakken ad tt-ɣreɣ. Tanemmirt ɣef tigi. Dagi, dagi, ma yella yerfed isem n warraz, nessaram ahat ad yili akkagi d iseggasen ar zdat, axaṭer lebɣi-nneɣ n Tiregwa mačči kan ad telhiḍ asenfar, c'est pour ça que aṭas akini acimi d-tesnulfuyem ara aṭas, nezmer deg yiwen useggas ad d-tesnulfuḍ 10, mais ilaq ad sen-tizmireḍ, wa ad qqimen, ilaq ad ddun di lweqt. Donc, wis sin, Belɛid At Ɛli, Belɛid At Ɛli, donc, ma teɣreḍ amezruy-ines daɣen, akin d win yura s teqbaylit, d amdan n tsekla. Belɛid At Ɛli, akk win yefren ad yaru s trumit, ad yuɣal mechur, akka i d-yenna yiwen d Ɛmer Mezdad. Donc, arraz n tullisin, et puis, acu i yura Belɛid? Yura iḍrisen imecṭuḥen deg useggas-nni n 40, 40, aseggas n 40. Wis tlata. D wa i d-ilulen akka. Ok, yella yiwen daɣen nefka-yas Ɛli Azayku, winna umeṛṛuki, donc winna tura akkagi ulac-it, mais nessaram ahat ad d-yuɣal, ma yella xaṭer nexdem-it akked yiwen umeddakel-nneɣ, Lḥsen Welḥaǧ, d netta d argaz ɣ-yettɛawanen aṭas, tanemmirt-ines. Donc, sin iseggasen, mi akken twalam daɣen akina, ma terfeḍ arraz d iseggasen, donc ilaq ad s-tizmireḍ ad tɛebbiḍ i teɣzi, i umecwar. Ma yella d wis tlata, donc aseggas-agi-ni, arraz yewwi Kamal aseggas-agi amenzu, i winna isem-is liqal n tsekla n yilmeẓyen. Wagi, ad wen-t-id-iniɣ, ahat nefka-yas arraz isem Ṭawes Ɛemruc. Nextar-itt, nefren-itt imi d tameṭṭut. Et puis, daɣen akila d tameṭṭut n tsekla, mais assaɣ srid akkagi ɣer ilmeẓyen ahat ur d-iqqin ara, ulac la bande dessinée imir-nni, ur neẓri ara amek. Meɛna kin nefren-itt imi tura timucuha, ahat d ayen yessiwḍen ar warrac imecṭuḥen. Imi, Kamal, am akken d-tenniḍ sgellina, d tidet. C'est vrai, aql-aɣ nettɛaraḍ kan neldi iberdan, mais wagini iberdan i warrac qquren, mačči aṭas i yellan. Et puis, am akken d-tenniḍ daɣen akin, d wigad-agi i d tasuta uzekka, mačči, bon, yelha nesbeggen-d iman-nneɣ belli taqbaylit d iman-is deg wungal d winat, mais ma yella ad tesmeɣreḍ tamuɣli-k, ad tesbeɛdeḍ akin mliḥ tamuɣli-k ar zdat, ad tafeḍ belli ilaq ad nxemmem i yimecṭuḥen aussi. Donc, tlata warrazen n tsekla, llan daɣen akila, llan taggazin, mi tigad-agi. Ad nuɣal kan ar warraz-agi wis tlata, imi Tiregwa tefka-yas isem Ṭawes Ɛemruc, d tajmilt i tmeṭṭut, xaṭer d tameṭṭut tamezwarut daɣen i yuran s tefransist di tmurt-nneɣ, u daɣenni tura timucuha i d-tejmeɛ ɣur yemma-s, imi tsemma Aɛeqqa yessawalen, Le Grain Magique. Donc, fernen-tt daɣen, nezmer ad naf assaɣ-akini, ma ulac uɣilif a Fawzi. D assaɣ i d-icudden, xaṭer timucuha-akini nettawi-t daɣen i warrac, netta s timmad-is tettwarebba-d, tekker-d seg-sent, tekker-d si ccnawi n yemma-s, d ayen i tt-yessuznen di temẓi. D ayen n temẓi, d ccfawat n temẓi i yetteẓẓun deg-neɣ timagit. Donc, Faḍma At Menṣur teẓẓa tamagit segmi truḥ si tmurt-is, truḥ ɣer Tunes, truḥ ɣer Fransa, d Legliz, mazal tamagit, wwin-tt warraw-is, akken i tt-id-yewwi Jean Lmuhub Ɛemruc, ama s ttawil n ṛṛadyu, s ttawil isefra, s ttawil umezgun, akken i texdem daɣen ula Ṭawes Ɛemruc, tewwi-d ṣṣut n idurar, tewwi-d timucuha n yemma-s, u tewwi-d tasekla, anda i tettmeslay ɣef tmagit-is, ɣef leɛwayed-is, ɣef teqbaylit-is, terra-tt-id, tessaweḍ-itt ɣer leǧnas nniḍen. Donc, tagi, ɣef annect-agi, Mahal, Tiregwa tebɣa ad as-terr tajmilt i wakken ilmeẓyen imecṭaḥ ara d-ikkren ad issinen anta tameṭṭut-akini i d-yeǧǧan later di tsekla-nneɣ u deg umezruy n yidles-nneɣ. Ma tura ad d-nuɣal ar ilmeẓyen, Lyas Belaidi, Lyas, ad k-d-iniɣ, tuttra ad d-fkeɣ akken ma tellam di rebɛa yid-wen, mi ara tettarum tullist, ma yella sanga i d-tettawim alugen n tira n tullist? Yella wayen teɣram, teɣram tullisin i wakken ad d-tagmem si tmusniwin-nwen, txeddmem anadi i wakken timsizzelt ad tili teǧhed, akken aswir-nwen ad yili yeǧhed, wayen ara tarum, ad t-afen widak ara ken-id-iḍefren, am akken ad yili d tirkis f ara senden wid ara ken-id-iḍefren. Ma d-tiniḍ daki deg iɣerbazen, ɣɣaren tullisin n Guy de Maupassant, par exemple, d-inin amek i tettwaru, d acu ɣef i yura, d acu leṣnaf n tullisin. Yella wayen i tzemrem ad d-tinim deg wannect-a, Lyas? D tidet, ma yella naru akkagi, ilaq ilugan, ama d ayen yeɛnan ilugan n tirawalt, neɣ ilugan n tjerrumt, ilugan n tsekla. Nekk s timmad-iw ilugan n tira, d aselmad n tmaziɣt, ur ttnadiɣ ara, imi kan aql-i nekk sselmaden tira n tmaziɣt. Neɣra-d di tesdawit tira, u di tesdawit-nni nesɛa iselmaden yufraren i ɣ-yesseɣren tasekla, yecban Muḥend Akli Ṣalḥi, i ɣ-yemlan tiwsatin neɣ annawen nesɛa akk tasekla. Mbeɛd nebda zeɛma ad nehder ɣef tullist, ad ɣ-d-yini akk acu leṣnaf n tullisin i yellan, amek tbennu tullist, lqaleb n tullist, azenziɣ n wullis-ines, wayen ɛnan tusnakist, meɛna-s les figures de style, tugniwin n uɣanib ara nessemras akk daxel. Daɣen yeqqim dima yella unadi, amdan ur yettkal ara kan ɣef wayen as-d-fken iselmaden neɣ d tesdawit. Llan yidlisen, ama n tsekla, ama s tutlayt n teqbaylit, ama yettaru daɣen Muḥend Akli Ṣaleḥ s timmad-is, neɣ Kamal Buɛmara d wiyaḍ. Ula d tiktabin n tsekla daɣen, ama d tiẓrawin s tutlayin tiberraniyin. Nekk wi yecban mi uriɣ tullist-agi-inu, acu wwiɣ aseggas-agi-nni arraz, tullist umi semmaɣ Rwet lxuz a ccḍeḥ. Aṭas i ɛetbeɣ deg-s, xaṭer ad d-rnuɣ dɣa Mass Ulamara, d ḥaǧa n umezruy. Amezruy, donc, ilaq ad nadiɣ ad uɣaleɣ ɣer tedyanin n umezruy, i wakken ur ttecceḍeɣ ara. Uɣaleɣ armi d tallit n nnfaq n Leqbayel, tallit n Ccix Aḥeddad, ilaq ad d-awiɣ ineḍruyen yeḍran imiren, mačči kan d ineḍruyen, ula d tameslayt. Ilaq ad d-ǧweɣ imeslayen n tallit-nni, seg wass-agi d iban tbeddel amek nhedder, taɣara n wayen nhedder. Nudaɣ ama deg isegzawalen, ama deg isefra iqdimen, neɣ ɣer temɣarin d yimɣaren, i wakken ad d-ǧweɣ akka cwiṭ n teqbaylit ifuqen amek i heddren di tallit-nni, deg iseggasen 1870, 1850 ar taggara. Donc, i wakken ad taruḍ, ilaq unadi, ilaq ara d-tessemlaleḍ arkulli, akken ad n-tessidfeḍ arkulli di tira-inek. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Yidir, tzemreḍ ad d-tiniḍ kra ɣef wannect-a? D tidet, tira uqbel, ttwaliɣ, yeɛni, cukkeɣ akken i lemdeɣ widak i daɣen i ssneɣ deg unnar-agi. Tettas-d yakan tɣuri, amdan ilaq ad yili yeɣra, yeẓra yakan iḍrisen yecban tawsit-agi n tullist. Ur d-qqareɣ ara tifas wayen i xedmeɣ ar tura, ttwaliɣ llan leḥwayeǧ ilaq ad sseɣtiɣ deg-s. Daɣen, yella uciwer, aḍris fkiɣ-t i widak i walaɣ ssnen, ẓran-t. Llan widak i ssawḍeɣ, iwumi ssawḍeɣ fkiɣ-t deg lawan uqbel ad t-ceyyɛeɣ ɣer temsizzelt, llan mazal ur ssawḍeɣ ara imir. Llan sin yimdukal ssmana iɛeddan i sen-ceyyɛeɣ ad t-walin, parce que ur ssawḍeɣ ara ad ten-id-ṭṭfeɣ imir-nni. Lɛebd ad ittcawar, ad iɣer deg wannawen yakan, ad iɣer ma yufa deg lugan-ayi n tsekla, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i yiwen gar widak, ad d-iniɣ i yesḥemmlen taɣuri d tsekla, Naṣer Ddin Ayt Waɛli, akked d werbaɛ-nni, xaṭer c'est un dispositif, nxedmeɣ ɣur-sen des formations f uselmed yakan n tmaziɣt, d asileɣ f uselmed n tmaziɣt, autour n Naṣer Ayt Waɛli, Yeḥya Bellil, Ǧamal Arezqi. Ǧamal Arezqi dɣa iɛedda-d yakan, iwi yiwen warraz yakan n tullist ar Tregwa. Nniɣ-d akka, neɣra tullisin n yimyura i yettwassnen, yecban Kamal Buɛmara, Murad Zimu. Ad d-rreɣ meḥsub widak i yi-iḥuzan deg tɣuri. Akka nniɣ-d Kamal Buɛmara, Murad Zimu, aṭas, aṭas i yellan. Ẓahir Meksem. Meḥsub, ma teɣreḍ, ad tesɛuḍ tikti yakan amek i d-ittas wannaw-nni, amek i d-tettas tira-nni, ad tɛerḍeḍ ad tɣelṭeḍ, iban, ad yili useɣti. Akka, nekk akka d tayi d tamuɣli-inu, sayi d wid imukan ansi d-ugmeɣ, d-ugmeɣ akka cwiṭ deg wayen i zemreɣ ad xedmeɣ. Ahat ssarameɣ yella wayen iqewmen, ayen ur mazal aql-aɣ nettḥessis daɣen i tamawin, nniɣ-d n widak i yessnen, ttwillihen-aɣ, tayi teqwem, tayi lukan ad s-tbeddleḍ akka axir, tayi lukan tenniḍ akka mačči akka. Akka, ad nettecceḍ, ad nlemmed, alma nessaram ad d-nessufeɣ lḥaǧa icebḥen akka ɣer zdat. Tanemmirt, akka i yella lḥal. Karim, tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ kra ɣef wannect-a? Ad yili wacu ara d-nini, ad zwireɣ kan deg wawal, nekkini d yiwen ur yeɣran ara tamaziɣt, ur tt-yesseɣren ara. Acku ass-nni fi tt-id-nḥella, tuɣal am akken i d-yenna kan, ama nekk, dayen ffɣeɣ di lakul i wakken ad ɣreɣ tamaziɣt, kecmeɣ ɣer l'université, ur ɣriɣ ara tamaziɣt. Maca leḥmala i sɛiɣ leqraya, d wayen i ɣriɣ akk, ama yellan deg umaḍal almani, yesnerna-d deg-i, neɣ yessufeɣ-d deg-i lebɣi-nni n tira. Zik-nni ttaruɣ akka d isefra, d leḥwayeǧ akka timecṭaḥ kan, maca à un moment, yeffeɣ-d belli ilaq ad naru tullizin. La nouvelle, c'est, balak, c'est l'art n tira i iweɛren mliḥ, mliḥ. C'est très difficile. Maca ma yella lɛebd yebɣa ad yaru, ad yaru. Axaṭer llan ciṭuḥ les principes n tira. Ay tsellem? Ixuṣṣ ciṭuḥ, mais igezzem, igezzem ciṭuḥ. Bɣiɣ ad, ur ẓriɣ ara ma tsellem-iyi-d, maca bɣiɣ ad d-adreɣ xemsa n principes n tira. Ur d-nsell ara akken iwata, suref-aɣ. Kamal, ata kan ad tekkes Ad d-adreɣ xemsa, i wakken ad taruḍ, kkes-iyi-d tinna tagi, kkes-iyi-d. Tzemreḍ ad tekkseḍ la vidéo, ma ulac uɣilif, ahat ad k-id-nsel akken iwata. Karim. Akkagi, la vidéo. Akken xir. Sellem-d akka. Akka axir. Akka axir ciṭuḥ, ruḥ. Ad uɣaleɣ ɣer xemsa tenqiḍin-nni. I wakken ad taruḍ, ilaq-ak ad tweḍɛeḍ afus. Ça veut dire, ilaq-ak imel amek ara taruḍ. Neɣ ad twaliḍ medden amek i ttarun, i wakken ad tlemdeḍ ad taruḍ. Tanqiḍt tis snat, ilaq ad kem-jren, ilaq ad k-sseɣtin. Ilaq ad k-d-inin qurɛ iman-ik dagi. Ɣur-k acu txedmeḍ dihin. Qɛed iman-ik lǧiha-yagi. Tagi balak teqbel lɣaci. Tis tlata, ilaq lɛebd ad yesseɣti, ilaq ad ikuriji, ma d ilaq ad ibeddel awal, ma ilaq ad ibeddel tikti s tayeḍ, ilaq ad ibeddel, i wakken ad taweḍ ɣer medden. Umbeɛd, lɛebd ad yaru ayen. Nekkini ur zmireɣ ara ad aruɣ taqsiṭ n wayeḍ, neɣ ad aruɣ taqsiṭ-iw, ad aruɣ ayen i bɣiɣ ad aruɣ. Umbeɛd, yal yiwen ad yaru ayen yebɣa. Akka. Tinqiḍt tis xemsa, win yebɣan ad yaru, ad yaru, ad yaru kan, axaṭer mi ara d-taruḍ akkenni, xas ur yeɛǧib ara umelyun n lɣaci, mais ad yeɛǧeb akken yebɣu yili lɛebd, ad yesɛu aliktura-ines, ad yesɛu win ara t-yeɣren. Atan le principe i s-id-kecmeɣ nekkini ar tira. Ẓriɣ llan lɣaci i umi ara ɛeǧbeɣ, llan lɣaci umi ur ttɛeǧabeɣ ara, mačči, c'est pas une obligation ad neɛǧeb akk i medden. Akken yebɣu yili, ad k-d-iniɣ d amedya igerrzen, acku ur teɣriḍ ara, meɛna skud lebɣi yella, tlemdeḍ tira, u tewwiḍ tiktiwin-ik, u tessawḍeḍ-ten-id armi d ɣur-neɣ Tirwa. Wagi d amedya nniḍen i win i yesɛan lebɣi i usnulfu, acku yella usnulfu deg-k, tesɛiḍ tiktiwin, tesɛiḍ azen ara tessiwḍeḍ ɣer wiyaḍ, maca txuṣṣ-ik tira, tekkreḍ-as s yiman-ik, d ayen izaden. Tanemmirt-ik. Ma tura ad nɛeddi ɣer Kamal Ben Ṭaḥa, ulac uɣilif, ad ɣ-d-tiniḍ ula d keččini tamuɣli-k ɣef annect-a. Tanemmirt-nwen. Axi tsellem-iyi-d akken lɛali. Sellay. Lha. Tanemmirt-ik. Acu yewwin ar tira n tmaziɣt neɣ taqbaylit? Nekkini d amsefɣul, xedmeɣ acḥal-agi, xedmeɣ tamsefɣult, xedmeɣ deg uɣmis Tamurt. Xedmeɣ diɣ tisfifin i Lezzayer tamaneɣt, xedmeɣ-tt s tutlayt taɛrabt, axaṭer imir kan ad d-tessufɣeḍ aɣmis i tmurt, ilaq ad tiliḍ txedmeḍ s taɛrabt. Meɛna xedmeɣ kra f Di tfaska, tettekkiḍ di tfaska la bande dessinée. Mazal ur tessawḍeḍ ara ar dinna, semmeḥ-iyi kan. Mazal ur tessawḍeḍ ara, d acu i d-yewwin ar tira xedmeɣ, neɣ ami-d asmi i xedmeɣ ɣef umezruy, xedmeɣ ɣef les hommes historiques, xedmeɣ ɣef Ɛmiruc, xedmeɣ ɣef Ɛebban, xedmeɣ, sḥebsen-iyi-d. Nnan-d axaṭer kečč li txedmeḍ kan ɣef Iqbayliyen. Nniɣ-asen, Nniɣ-asen-d wigi ufiɣ ttwaketben fell-asen, xedmeɣ-d, awit-iyi-d wid yettwaketben, ad wen-id-xedmeɣ. Sḥebsen-iyi-d, uɣaleɣ-d, lḥiɣ akked mmi, axaṭer ad teččeḍ ibeqqayen i ddunit, ilaq ad sen-tecfuḍ. Lḥuɣ-d, ffɣeɣ-d akked mmi deg uxxam, yenna-d, nniɣ-as, atan yewweḍ-d Ɛeẓẓi. Yenna-ak, d acu d Ɛeẓẓi? Atan, nniɣ-as, atan lebqa wis sin. Ur tessineḍ ara Ɛeẓẓi i tmurt n Leqbayel. Yettɣiḍ-i lḥal. Nniɣ-as, ihi, ad k-id-xedmeɣ yiwet n tesfift ɣef Ɛeẓẓi, ad tesleḍ, u ad tt-teɣreḍ, ad twaliḍ d acu d Ɛeẓẓi i tmurt n Leqbayel. Yis i d-wwiɣ arraz amezwaru i tsekla, FIBDAG, di Lezzayer Tamaneɣt. Nekkini diɣen ur ɣriɣ ara tamaziɣt, lameɛna nniɣ-as, ma bɣiɣ ad d-ḥkiɣ taqbaylit-inu, ad tt-id-ḥkuɣ s teqbaylit. Ur ttawiɣ ara, nekker-d akk neɣra-d akk tisfifin asmi meẓẓiyit, neɣra Pif, neɣra Rahu, neɣra aṭas n tesfifin, lameɛna ḥekkun-d kan ɣef umezruy-nsen, ɣef udlis-nsen, ɣef tmurt-nsen, amek ttɛicin, ɣef ttejra-nsen, ɣef yixxamen-nsen. Hna, ilaq nekkni ad d-neḥku ɣef wayen, nniɣ-as, ma ilaq ad d-neḥku, nniɣ-awen-id, ma ilaq ad d-neḥku taqbaylit-nneɣ, ur tecbeḥ kan s teqbaylit-nneɣ, s teqbaylit, s tutlayt-nneɣ, tecbeḥ kan s tutlayt n gma-tneɣ. Nettwalas i tebbuct-nni, deg yifki-nni neṭṭef di tebbuct n gma-tneɣ, ma yella ur tt-nexdim ara tutlayt-agi-nni, ma yella ur tt-nerfid ara kan win yezmer lḥaǧa. D ayen i yi-d-yewwin ar tira s tmaziɣt, nettqar-as tmaziɣt neɣ taqbaylit, nekk ɣur-i d yiwet. D ayen i yi-d-yewwin xeddmeɣ-tt, d ayen i yi-d-yewwin nniɣ-as, i wakken ass-agi ad sseḥfḍeɣ tutlayt-is i warrac-nni, axaṭer ma kecmen ar uɣerbaz, qqaren ara snat tutlayin acḥal-agi-nni, xas qqaren tamaziɣt, ttarran-tt kan i temsizzelt, ama les devoirs, ama les compositions, lameɛna ilaq ad tt-id-nessufeɣ ɣer berra. Extrascolaire. Ilaq ad nxeddem xas yiwet tesfift useggas, axaṭer d yellan, yeɛni, wen-nneɣ tanemmirt-nwen mi tefkam arraz-agi, ok, ad ilin wiyaḍ ahat ad bɣun ad xedmen, drus ayen yellan deg wannar. Ilaq, nniɣ-as, ilaq ad nexdem tamaziɣt. Ilaq ad s-txedmeḍ tisfifin, unuɣen lɛali, icebḥen, llun lɛali, ilaq les dessins avec des couleurs, ilaq ad tjebdeḍ agrud. Ma tjebdeḍ agrud, ad iɣer kra imeslayen zdaxel, kra wawalen zdaxel, ad d-immekti ttejra-ines, ad s-isemmi tazemmurt, ad d-isemmi taɣeddiwt, ad s-isemmi taɣeddiwt, ur yettnadi ara ad yini d acu-tt, d ayen yettmeslay deg uxxam n yimawlan-is, llebsa, nxeddem abernus s tkessiwt n Leqbayel, d ayen yellan, d ayen ara t-id-icebḥen, d ayen i t-id-yettawin, i wakken azekka, azal i teqbaylit-agi. Akka i k-yenna Mulud Mɛemmri, yiwwas ur tt-id-ḥekkuɣ tagi, iḥemmel ad tt-id-yini Mulud Mɛemmri, iseqsa-t yiwen, yewweḍ di Lezzayer tamaneɣt, yewweḍ, iseqsa-t yiwen umɣar, yenna-yas: "Keččini a mmi, a Mulud a mmi," yenna-yas, "tketbeḍ, turiḍ, txeddmeḍ les conférences, txeddmeḍ s tutlayt s tefransist." Nekkni, ulac d acu i ɣ-id-yewwḍen. Wagi akk d ibeqqayen i nečča i temẓi-nneɣ, i netbeɛen akkagi, neẓra acḥal-agi-nni tamaziɣt tettwaqqen, neẓra acḥal-agi tamaziɣt tettwarkeḍ, neẓra acḥal-agi taqbaylit-nneɣ kif kif tettwarkeḍ. Ass-agi yefteḥ ubrid, nniɣ-d yefteḥ ubrid, kra n win izemren lḥaǧa, kra n win izemren i lḥaǧa xas ad tt-yaru d tamecṭuḥt, ama yessen ama ur yessin ara, llan wid ɣ-yettɛawanen, ilaq ad tt-nexdem. D acu i yi-d-yewwin ttaruɣ s tmaziɣt? Atan mi ttaruɣ s tmaziɣt, atan wwiɣ-d arraz amezwaru i FIBDA, atan tefkam-iyi-d kunwi arraz tidukla Tiregwa, sin aɛṭat-ten ṣṣaḥa. Tamaziɣt-agi-nneɣ, akken tt-id-nexdem, i ɣ-tt-id-terra. Ihi, nesbeggen-d lǧehd n tira-k, ula dɣa isenfaren-ik ad bdun ad ttawḍen ɣer yimecṭaḥ. Xaṭer isenfaren-agi lhan ma llan, maca d imawlan ara ten-issiwḍen ɣer dderya-nsen. Ilaq d imawlan, d nutni i d-iqqaren, d nutni i yesselmaden tayri n udlis, ama d la bande dessinée, ama d ungal, ama d asefru, ama d taceqquft umezgun, d imawlan i tent-issawaḍen uqbel ad kecmen ɣer uɣerbaz. Dɣa d tagi i d tiɣri-nneɣ ula d nekni d Tiregwa, leqdic akini i yebnan ɣef lsas, ilaq ad ibdu seg uxxam, u tira-yaki i nettawi deg udlisen, ur ilaq ara ad teqqim deg udlis, ilaq ad taweḍ s ixxamen. Ma tura ad d-zziɣ ama d Ɛumar Ulɛmara. Ɛumar Ulɛmara, nekk nugaɣ deg udlis-ik Agadir n Ruma, ddiɣ d Maher, yedda, ddiɣ, uɣaleɣ ɣer deffir ar umezruy, anda d-teḥkiḍ tamacahut n Ruma, d wayen yeḍran, ama di Tqerdact, d wayen nniḍen. Nekki bɣiɣ kan ameslay ad nuɣal di tesgilt beddemma ɣef udlis-ik, anda ad d-tmeslayeḍ fell-as, wa t-nesqerdec s yixef ɣer yixef. Maca bɣiɣ kan ad k-id-iniɣ amek i txedmeḍ acuddu gar umezruy d wungal, neɣ tilawt yakk d usugen neɣ d usnulfu, le réel et la fiction. Amek i tessawḍeḍ txedmeḍ, axaṭer c'est quand même, c'est d'histoire romancée, u tettzad di ccbaḥa. Amek i tzemreḍ ad tesfehmeḍ annect-akini? Takti tamezwarut, d ayen, deg wasmi uriɣ ungal amezwaru di Tullianum, akkin i udrar, amek ara ad d-skecmeɣ amezruy-nneɣ, ad yuɣal, ad iffeɣ si tillas, ad iffeɣ si ṭṭlam ar tafat, ad yettwassen, ad iddu, ad yaru. Llan sin iberdan, sin iberdan, yella ubrid n win ixeddmen deg umezruy, ad ikcem, ad as-iɛiwed i umezruy, tuffẓa, anadi, akka, ɣas tameslayt-nneɣ, ufiɣ mačči tamezwarut, mačči d taxeddimt-inu, mačči d ccɣel-iw, xedmeɣ ayen nniḍen, ur ɣriɣ ara amezruy, tamusni n umezruy, wakken ad kecmeɣ ad aruɣ ungal umezruy, ɣas bɣiɣ ad d-ssaliɣ amezruy n tmaziɣt. Amek i d, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ amek i d-tusa takti, ad d-rreɣ tudert, ad d-rreɣ ṣṣut, ad d-rreɣ i wid yeddren di tallit-nni, ama d Yugurten, ama di Agadir, Agadir n Ruma, llan sin wudmawen. Amezwaru d Maher. Maher d win yellan ɣer tama n Hannibal. Di ddunit akk, deg umaḍal, Hannibal yettwassen d amusnaw ameqqran n ṭṭrad, stratège, yesxedmen tasuddest, la stratégie, di ddunit akk. Ulac lɛesker n ddunit ur neɣri ara la stratégie, tasuddest n Hannibal. Meɛna yella yiwen ɣer tama-s, d netta i d-islulen Hannibal. Wagi isem-is Maher, d netta i d général ameqqran deg yemnayen n Imaziɣen. C'est le général de l'armée numide n Carthage. N Carthage. Ur yettwassen ara. Di kra n yedlisen kan i ufiɣ isem-is. Tamsalt nniḍen i d-Agadir n Ruma, d isem nniḍen, d isem n Mastan. Isem Mastan, netta i yellan d amezwaru deg imezwura, di tkemmict tamezwarut, i igan ṭṭrad mgal Karṭaj. Yella d aɛsekriw n Karṭaj. Yella d aɛsekriw, ur keččmeɣ ara ɣer wungal, yella d aɛsekriw n Karṭaj. Syin akkinna, asmi d-uɣalen ar Karṭaj di 41, 241, tekker, sekren akk les mercenaires imenzan, sekren, gan lgirra, ṭṭrad mgal Karṭaj, armi azgen n Tmazɣa kkren i wakken ad sseɣlin adabu n Karṭaj. Ɛumar, ma ulac aɣilif, Omar, suref-iyi, est-ce que tu fais, ula tisem, mačči d Mato, le personnage-nni? Netta, Mastan, Mato. Mato, axaṭer imi d-semmaḍ akkagi, ma yella twalaḍ win i yura Flaubert, isem-is akkenni, ẓer ad tefteɣ, Salammbô, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, anda akkenni, le voile-nni, tura taqsiṭ i ɣriɣ, il fait appel, yesker-d Mato, di 37 terḍa deffir, suref-iyi, bɣiɣ kan ad ur ɣriɣ ara adlis-agi, ur ssarameɣ ad t-ɣreɣ akk idlisen. Imyura imezwura uran-t Maṭus, Matan, Mastan. Mastan, ass-a yeqqim-d tura, yuɣal d isem n txeddimt n imastanen i d-issufuɣen imeḥbas, ad twalim acu ixeddmen akk aseggasen-agi ineggura. Amek, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ amek i ten-sdukleɣ, akken amezruy n Mastan akked umezruy n Maher ad dduklen deg ungal myekcamen wa deg wa. Ass-a, ma teɣreḍ tadyant n Maher akked tadyant n Mastan, myekcamen, myekcamen. Zma sdukleɣ-d snat tillat umezruy timeqqranin n tmurt-nneɣ deg yiwen wungal. Ddren, ttmeslayen, teddun, nḥafen, ferḥen, ddren. Maher, tefkiḍ-as tudert nniḍen. Nniɣ-ak Maher, tefkiḍ-as-d tudert nniḍen, imi terriḍ d le narrateur, d udem amezwaru n udlis, yeḥka-d u yebda s Masten, u yekfa s Masten ar taggara daɣen, amek i d-yeǧǧa deg-s later. Dɣa ad d-nuɣal ar udlis-akini, wakken ad t-nesqerdec s telqay, ama s tehri, ama s lɛerḍ, axaṭer azal-is meqqer. Wayen i d-isbeggen udlis-akini, nekk ɣriɣ-t snat tikkal, ufiɣ ɣef wakken tesbeggneḍ lǧehd n teqbaylit. Tesxedmeḍ taqbaylit i wakken ad tesbeggneḍ iselsan-nsen, i wakken ad d-thedreḍ ɣef tmetti, ɣef weɣrab, ɣef wayen illan, ɣef imukan n umezruy, ɣef yimdanen, ur tezgileḍ ula d kra, ama di Ṭṭelyan, ama di Spenyul, ama di Ruma, ama anda, ama deg unẓul n Ṭṭelyan, dɣa ur teǧǧiḍ ula d kra. Ad d-nuɣal i wakken ad d-nesbeggen ccbaḥa n tira, u ad d-nesbeggen tamusni i d aɣ-d-tewwiḍ, axaṭer d ayen i d-icudden ɣer ɣur-neɣ, u ad d-nesbeggen daɣen asḥissef-nni-inek n Maher, i yezgan yettuɣal-d, acku ur yessin ara amezruy-is. Ma d tura ad d-nuɣal ɣer ɣur-k a Fawzi, yezmer lḥal ahat nɛeṭṭel, i wakken ad k-d-iniɣ, thedreḍ ɣef warrazen-akini, u ilul-d warraz nniḍen, tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ amek, ansi d-tettawim tadrimt si tettqabalem arrazen-akini? Ansi d-tettek? Amek i neqqar, les levées de fonds s trumit, neɣ amek ajmaɛ n tedrimt, d wagi i, tagi i d axeddim amezwaru n Tiregwa, à vrai dire. Axaṭer acimi, ma yella ulac tadrimt, ulac isenfaren, donc tiqenṭert-nni n medden seg llina gar wid yettarun d wid i d-yesnulfayen akk d wanat isem-is, ad tili tegzem. D acu i nxeddem yal aseggas, akka tura, yal aseggas, wayenni n Tubeṛ, November, nxeddem tameɣra, mačči tameɣra plutôt, tiwizi, imensi tiwizi, nxeddem-is di Montréal, xaṭer dinna, ahat dagi di Kanada, aṭas n Leqbayel i yellan dinna, wid i d-yettasen ɣer-neɣ. Et puis, idrimen d wid d iseggasen-agi ddan-d yid-neɣ, d wid yumnen s wayen i nxeddem, wid i iḥemmlen idles, ahat aṭas wid iḥemmlen aṭas tasekla, ɣas ula teḥwaǧeḍ ara ad teɣreḍ tasekla, akken ad tɛawdeḍ tasekla-inek, ay amdan. Wigi les donateurs, tajmilt-nsen meqqrit, donc yal tagnit, à chaque fois tettunefk tegnit, ad ɣ-tettunefk tegnit, nini tanemmirt, xaṭer mebla nutni, ulac-aɣ, ulac Tiregwa. Tagi, et puis, uqbel, kra n leɛwamet akkenni terḍa ar deffir, neɛreḍ kra, neɛreḍ nxeddem, neqqar, nxeddem timeɣriwin, donc, waqila nexdem yiwen ubrid, newwi-d Ɛli Ɛemran, yecna, iwakken ad neḍmeɛ ad nejmeɛ ciṭuḥ tedrimt, yiwen ubrid, yiwen isem-is, Si Muḥ aussi, mais bon, tečči ara ubrid-nni, donc nufa-d iberdan nniḍen. Et puis, ladɣa, amek ad d-tiniḍ, yal yiwen ad d-tmagreḍ, neɣ yal yiwen ara isellen s wayen txeddmeḍ, ahat nekkini d aqbayli neɣ d amaziɣ, ad s-tiniḍ, écoute, bɣiɣ, nessaram akk ad nexdem d acu i ɣ-yesduklen, leḥmala ahat n tutlayt-nneɣ, nessaram ad as-d-nerr ciṭuḥ. Tura wid yettarun, iban ttarran-as-d aṭas, axaṭer tagi d axeddim-nsen. Mi nekkni si lberra ur nxeddem, ahat ma yella nufa adlis-nni nuɣ-it-id, tagi d lḥaǧa tamezwarut i s-nezmer ad nɛiwen, d ayen i nebda yakan, liqal yiwen zzman akken uqbel 2012, acu nxeddem. Truḥ ad d-taɣeḍ idlisen n yiwen umyaru, mbeɛd ad ten-tefkeḍ i wakken ad tessedduḍ tamacint-nni, ad s-tefkeḍ tabɣest. Neɛreḍ akkagi, mi cfiɣ d aseggas n 2012, yiwen ubrid daɣen akkin i wakken yiwen ad d-isuffeɣ adlis, xus ciṭuḥ n wilat, ad s-tefkeḍ daɣen akkin, ad s-tefkeḍ ayen mi nezmer, bac akken ad d-isuffeɣ adlis-ines. Et puis, yal yiwen ad s-teḥkuḍ akkagi, tefkeḍ tagnit amek ara iɛawen idlis-ines, taɣriḍ ma s-tiniḍ, xaṭer tzemreḍ ad s-tefkeḍ di lweqt-ik, neɣ tzemreḍ ad s-tefkeḍ di lǧib-ik, neɣ s tmussni-k. Donc, yal yiwen, donc, tlata-yagi i s-yezmer tameslayt-nneɣ ad tennerni, et puis idles-nneɣ ad yennerni. Nessaram akka d asawen ad nkemmel deg ubrid-agi s ttawil nniḍen, ad neɛreḍ ad nessexdem ttawilat-agi, la technologie, i wakken ad nessiweḍ ṣṣut-nneɣ, i wakken ad d-lalen imussnawen nniḍen yecban Ulɛmara d Mezdad, u ad nefk afud i yilmeẓyen-agi d-yettlalen, i wakken ur nesɛi ara tiṛkizin, axaṭer refden tasekla s yiman-nsen, tiṛkizin-nsen, d Uleɛmara, d Mezdad, d Salim Zanya, d wiyaḍ, d ilmeẓyen akkin. Dɣa, i wakken ad asen-nefk afud, tlaq-aɣ tedrimt, ilaq ad bedden yimdanen i yesɛan tadrimt i wakken ad refden tasekla, acku d tasekla, d tin s ara naẓi ɣer zdat, d tin s ara naẓi tameslayt, u s yis daɣen ara nekcem timura nniḍen i wakken ad nagem si tmusniwin-nsen, u ad t-id-nessuqel acimi ala ɣer tutlayt-nneɣ, i wakken ula d tarwa-nneɣ ad tawi tamusni-nsen, i wakken ad neddu ɣer zdat am leǧnas nniḍen. Dda Ɛumar, uqbel ad d-zziɣ ɣer ilmeẓyen akkin, bɣiɣ kan ad k-id-iniɣ, deg wayen ɣriɣ ɣer tura, deg izwilen n yidlisen-ik, d ayen i d-icudden akk ɣer umezruy. Nezmer ad d-nini, Uleɛmara d win i yuɣen, yuɣal d ixef uqerru neɣ d ixef n ṣṣenf-agi n tira. Tuɣaleḍ d amusnaw, d win i yerṣan isem-is di ṣṣenf-agi n tira i d-tewwiḍ, l'histoire romancée. Nekk ar ass-akini ur ssineɣ ara, neɣ amar ahat llan ur ten-ssineɣ ara, i yuran s ubrid-akini, i ɣ-d-yewwin amezruy s teqbaylit, s wudem n tsekla. Nekk ur ufiɣ ara s teqbaylit, s tmaziɣt, taqbaylit-nneɣ, yezmer ad yili ma yella kra di tcelḥit-nneɣ, ma ar ass-a ur ẓriɣ ara yella wungal akka i yebnan ɣef umezruy. Nekk s timmad-iw ur d-ufiɣ ara, ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara. Ma yella fehmeɣ, Lyas, wala wiyaḍ ad t-id-inin ma zwareɣ neɣ ur zwareɣ ara, tamsalt nniḍen. Ssarameɣ ad d-lalen iberdan nniḍen, ad d-lal tmusni nniḍen, ad d-lin iberdan nniḍen wiyaḍ di temsal nniḍen. Ama d amezruy, d abrid d aɣezfan, d ameqqran, d ameqqran, ilaq mačči yiwen, 10, 100 neɣ imyura, ssarameɣ ad ilin nnig 100, 200 n yimyura sya ar zdat. Tella tkerza, tella tkerza. Ila surfeḍ-iyi, ma yella fehmeɣ, Lyas, ur ɣriɣ ara, ssarameɣ ad sɛuɣ lweqt ad ten-ɣreɣ, surfet-aɣ ahat, hedreɣ-d aṭas ɣef Uleɛmara, imi ahat imi ɣriɣ adlis-ines, mais ur d-ssineɣ ara azal n wiyaḍ nniḍen. Mais ma yella fehmeɣ, Lyas, daɣen akina, puisque turiḍ-d ɣef tallit n ṭṭrad-nni n 1806, donc wagi diɣ d amezruy, ad teldi-d tiwwura, xaṭer zik-nni ahat tella tsekla-nneɣ teqqim kan di tmagit, mi tura ad teẓẓay tilisa, ad tekcem inurar nniḍen. Ur ẓriɣ ara Lyas keččini, ask icudd diɣ ɣer umezruy, suref-iyi, yeɛni, a Malika, mi xeṭreɣ akka dduɣ ɣef ṣṣenf-agi-ni, ɣef tewsit-agi-ni, ɣef umezruy, bien sûr, tira mačči umezruy, mais tira usugen, c'est-à-dire la fiction. Yak a Lyas, ma ulac uɣilif, ahat ad aɣ-d-tawiḍ awal ciṭuḥ ɣef yinat-agi, ɣef tullist-agi-inek i turiḍ. Tullist-agi uriɣ tikkelt-agi tcudd ar umezruy. Xas ulamma ɛerḍeɣ ad s-kkseɣ lqaleb-nni n umezruy, d-ḥekkuɣ kan tidyanin n tilawt i tettidir yiwet n taǧǧalt di tallit-nni n tnekkra n Ccix Aḥeddad Lmeqqrani, win qqaren nnfaq n tmurt n Leqbayel. Ɛerḍeɣ ad s-kkseɣ akk ayen icudden ɣer umezruy, lameɛna ur tezmireḍ ara, xaṭer lḥaǧa yeḍran din, aqad bedreɣ iwudam yesnekkren tagrawla-nni, imeḍqan ideg tekker tagrawla-nni, anda mmuten iwudam-nni, ar taggara. Donc, cudd ɣer umezruy, ɣas ulamma ɛerḍeɣ ad s-kkseɣ lqaleb-nni n umezruy, lameɛna teqqim dima n umezruy. Mass Uleɛmara yekteb s waṭas ɣef umezruy, anda yid-i ungal-ines Timlilit n 62, ɣer daɣen Tilianon, nuǧǧu-d akka cwiya deg-s seg umezruy, netbeɛ abrid-ines, lameɛna nekki mačči kan ɣef umezruy i ttaruɣ, imi ilindi twalam kkiɣ s tullist-inu Saïd Umayga, i d-rriɣ dɣa d ungal, s lmendad n Tiregwa i d-iffeɣ wungal-agi-inu, umi semmaɣ Yezger akka. Donc ur ttaruɣ ara kan ɣef umezruy, lameɛna ilaq daɣen ad naru, ṣṣeḥ, ilaq ad naru ɣef umezruy, axaṭer di tallit-nni n zik-nni ur nura ara amezruy-nneɣ, almi tura i tebda tira, ad d-nessekfel seg uqdim, ad naru daɣen ayen yeḍrun tura. Ilaq ad ilin di sin. Kra n medden ayɣer ttarun ɣef umezruy, ilaq ad neddu di zzman. Ṣṣeḥ, ayagi lameɛna ur t-wufqeɣ ara. Xaṭer ilaq ad naru daɣen ayen yellan zik-nni, xaṭer ur nesɛi ara les écrits, ur nesɛi ara arraten n tira n wayen yeḍran zik-nni. Ilaq ad naru tura, akken daɣen ad arun wiyaḍ wayen tura. Donc ad ilin di sin, ama d ayen icudden ɣer umezruy, neɣ n tallit taqdimt, neɣ d ayen iḍerrun akka tura. Tanemmirt-ik. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, imi ilaq ad nessali tasgilt n wass-a, ma ulac uɣilif ad d-tinim, ama d Karim, ama d Kamal, yakk d Yidir, ma yella kra i d-tettheyyim i wakken ad t-id-tessufɣem, ad t-ɣren wiyaḍ, u daɣen awal-nwen aneggaru i temlilit n wass-a. Karim? Nekkini, j'ai complété un premier livre, il y a, en 2019, i d-ssufɣeɣ Conte d'auteur, qui est une adaptation d'une œuvre, l'œuvre universelle de pièce de théâtre, iwumi isemma Isis, rriɣ-t-id ar teqbaylit, nniɣ ssufɣeɣ-t-id en 2010. Sɛiɣ une deuxième pièce de théâtre qui est en projet, mačči l'éditeur, mazal-itt ata ar ɣur-i tura, tettusa. Abrid-agi ad iɣen ssufɣeɣ-d tullist nniḍen tamecṭuḥt di twizi ixeddem Muḥend Uremḍan Ɛebdenbi. Ttaruɣ akka tullisin akka, bɣiɣ ad xedmeɣ ciṭuḥ l'universel. Xas akken nesɛa tiḥkayin nekkni, nesɛa la short story, nesɛa la story tamecṭuḥt. Nḥekku-d akkagi, nesɛa timɛayin i d-nḥekku, nesɛa la manière i tent-id-nḥekku. Mi nebɣa ad nekcem ciṭuḥ ar tigi, à l'universel. Tigi neɣ maḍi ara yettwasuqlen ar tutlayin nniḍen, ama ar trumit, ama ar tegnizit, ama ar tespenyulit. Xas akken ula d nekkni nettagem-d ar ɣur-sen. Tanemmirt, d tikti yelhan, xaṭer ilaq ad nekcem l'universalité, ilaq ad neg aḍar ɣer dihina. Kamal, yella wayen ad d-tiniḍ? Keččini ttheggiɣ snat, yiwet uɣaleɣ-d ar Ɛeẓẓul, rniɣ-as Ibellirej, ɣef imensi n Yennayer, xaṭer ahat aṭas ur yeẓran ara Ibellirjen ttawḍen-d deg wass amezwaru neɣ ahat wis sin n Yennayer. Ḥekkuɣ-d taqsiṭ n Yennayer, amek i tettili tmurt n Leqbayel, amek i tt-ttheggin, xedmeɣ-d Ɛeẓẓi d Ɛeẓẓul. Rniɣ-d tayeḍ, ad tt-heggiɣ, ad tt-sellkeɣ s lemɛawna n sin imeddukal-iw, Fahim Sɛudan akked Ḥemza Saḥwi. Xedmeɣ-tt, nxemmem ad tt-nerr d tajmilt i Yidir. Neṭṭef-d yiwet taɣect-ines, tenna tamacahut n tsekkurt, ad wen-tt-id-ḥkuɣ akka s lewzel d tamecṭuḥt, i wakken ad twalim acu tebɣa ad d-iniɣ deg-s. Tella tsekkurt tettwaḥqer deg ufadu, iḥqer-itt yillu, l'éléphant. Truḥ ad tnadi gma-s, i wakken ad tɛawen wayetma-s, tṣubb-d deg ufadu, tṣubb-d ar Iɛekkuren, deg Iɛekkuren tɛedda-d ar Yilmaten, Iɛeẓẓugen, deg Iɛeẓẓugen tezger asif, deg asif tezger ar Ucaqur, tiɣil ad taf lbaz deg udrar, akken i s-yenna Ayt Mangellat, ma yeffeɣ lbaz adrar yuɣal d afrux, tufa-t ula ḥedd-it, tufa-t izeb deg udilis, itbeɛ akken abrid, tenna-yas ad truḥeḍ akin Tigejda, ad truḥeḍ Tubiret, ad truḥeḍ armi Ṣṣeḥra, tafeḍ dinna. Tewwet akk amecwar-agi ameqqran, tewweḍ armi dinna, ukan tɛawed ad teḍleb lemɛawna, ad tḥudd, ččan-tt. Attan teqsiṭ amek i bɣiɣ ad tt-id-iniɣ, ahat iznan ad ilin aṭas. Wa ttheggiɣ tagi d Lɛeẓẓi d Ɛeẓẓul, ad xedmeɣ akka c'est des séries, akken teqqar s tefransist, c'est des séries, ad xedmeɣ le calendrier agraire, c'est-à-dire Leqbayel. Ama d imensi n Yennayer, ama d imensi n tefsut, ama d Ɛinṣla, akk ayen nxeddem, ad s-id-xedmeɣ kul, yal lferḥ, ad s-id-xedmeɣ tasfift. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Yidir? Iruḥ. Ulac-it. Yidir, ma ulac uɣilif, ma d akka telliḍ? Aql-i daya. Aya. Yidir, awal-ik, ma yella kra i tettheyyiḍ, u d awal-ik aneggaru daɣen i temlilit n wass-a. D'accord. Tura ayen i ttheyyiɣ, llan akka iḍrisen i bdiɣ, llan, amek ad d-iniɣ, c'est des brouillons. Ur sɛiɣ ara lḥaǧa yekfan, temmed, ters, yeɛni, gar rrif. Axaṭer, ma tebɣiḍ, sɛiɣ aɣbel nniḍen, taswiɛt-a mazal ur fukeɣ ara leqraya. Donc, mazal ssewjadeɣ la thèse-inu n doctorat, tettaṭṭaf lweqt aṭas. Donc, tayeḍ leqraya, rnu-d axeddim, sɛiɣ akka kra n les manuscrits, c'est des brouillons. Donc, mazal ur ssawḍeɣ ara semmdeɣ akka lḥaǧa takemmalit, ad tres, meɛna isenfaren llan. Tikta akka aṭas i sɛiɣ. Srusaɣ-ten akka gar rrif, mi ara sɛuɣ lweqt ttakreɣ-d akka kra xeddmeɣ-d, meɛna zemreɣ ad d-iniɣ la priorité tura ilaq aseggas-a ad kfuɣ taɣuri, ad kfuɣ la thèse. Ssarameɣ umbeɛd ad yi-d-iqqim lweqt, ẓriɣ belli ad yi-d-iqqim lweqt aṭas i wakken ad ad zemreɣ ad kemmleɣ deg ubrid-agi, xaṭer d lḥaǧa i yi-iɛejben s waṭas, lḥaǧa i ttḥibbiɣ. D lḥaǧa i yettaḥwaǧen lweqt, lɛebd ad inadi, ad yaru s leɛqel-is, ad iciwer, ad yaru, ad yales, ad iɛiwed, alma iwala belli yeqneɛ akka ciṭuḥ belli d lḥaǧa iqewmen, ad izmer ad tt-id-ifk i uzayez, i lpiblik, ad tt-iɣer. Akka, isenfaren llan, mi lḥaǧa i yemmden mazal, ur sɛiɣ ara lḥaǧa akka temmed, tewjed i wakken ad d-teffeɣ. Tabɣest igerrzen. Tanemmirt, tabɣest di leqraya. Ṣṣut deg uxxam. Nniɣ-d tanemmirt-nwen i Tsebdit n Tiregwa, imi yis-s i d-kecmeɣ ɣer unnar-agi n tira. Ad d-ddiɣ qqareɣ-t-id, imi zik-nni ttaruɣ kan akka weḥd-i, ur ttcukkuɣ deg yiman-iw, qqareɣ-as ahat ur ssineɣ ara ad aruɣ. Sliɣ tella temzizzelt-agi, kkiɣ deg-s, wwiɣ-d arraz ilindi s tullisin n Usayd Umayga. Fkan-iyi afud, kecmeɣ deg unnar-agi, suffɣeɣ-d ungal. Ɛni atan, ɛni wwiɣ arraz aseggas-agi, tullist Rut Lxuǧa yecḍeḥ. Isenfaren ar zdat, tullist-agi ad tt-rreɣ d taceqquft n umezgun, imi yella win i tt-yeɣran, yenna-yak ad tt-nerr d taceqquft n umezgun. Akken daɣen i la ttheggiɣ ungal-iw wis sin, ad d-yeffɣen akka deg useggas neɣ deg ɛamayen. Ayyuz, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Ɛumar Ulɛmara, yella wayen i d-tettheyyiḍ, u daɣen awal-ik aneggaru, ma ulac uɣilif. Awal aneggaru ad d-iniɣ ɣef tira. Aql-aɣ di tallit anda tameddurt tettbeddil, tettazzal, tettazzal, ilaq ara ɣ-iɛeddu uzaylal. Ass-a, wid yettarun, ass-a yella ugerruj, ass-a yella ugerruj n tmeslayt, ur ilaq ara ɣ-iruḥ, d tameslayt akken tetteddu di tuddar, akken llan mazal llan imeqqranen, llan wid ur tessefsed ara tmeslayt nniḍen di tuddar. Amur ameqqran n wid yettarun, nezmer ad d-nini amur ameqqran d wid d-iffɣen si tuddar ar temdint. Tameslayt, ɣef wakken walaɣ, tuɣ tiyita, tuɣ tiyita, ass-a, am win akken ad d-isbeɛden ɣef tala, ɣef tala, atan d ifad i iteddu win yellan di temdint. Ilaq yal yiwen akken yufa, amek yufa, wakken ad yuɣal ar tala tamenzut, ar tuddar, iwakken ur ɣ-tettensar ara tmeslayt, jerrbeɣ nekk s timmad-iw, mi ara uɣaleɣ ar taddart, mi ara ttmeslayeɣ d tmurt-nneɣ, yugar i ttakeɣ tameẓẓuɣt i ttmeslayeɣ. Ass-a, agerruj-agi ur yettɣimi ara, ur yettɣimi ara d lebda sya ar zdat. Acku wid yettarun ass-a, amur ameqqran, d wid yeɣran timeslayin nniḍen, ama taɛrabt, ama tarumit, am win akken ad yesɛeddin tamaziɣt di tnifift, ur yettaker ara belli yesɛedda-tt di tnifift. F ayagi, ilaq yal yiwen, awal-iw i yilmeẓyen-agi yellan zdat-i, akken uɣalet, akken ma tzemrem ar taddart, ar wid-nwen i ken-iqerben, ar wid i imeqqren cwiṭ, i yessnen, i yeṭṭfen idles, i yeṭṭfen idles yedder ɣur-sen. Tala, ur ilaq ara ad ɣ-tenser tagi. Il y a une, s trumit, il y a une urgence. Ilaq ara ad ɣ-tenser temsalt-agi. Awal nniḍen kan i bɣiɣ ad iniɣ, ur sseɣzifeɣ ara awal, d tira tamaziɣt ass-a, ilaq tabɣest, lkuraj, akken ad ffɣen medden di tilawt, dans le vécu, la réalité, ad ɣ-d-ssufɣen targit, ad ɣ-d-ssufɣen tamuɣli, le romanesque, ayen yesɛa yiwen ad icirrew, ad yessirem, ad ingugi lxaṭer-is. D ayen, nekk ayen uriɣ, kkateɣ ad t-id-ssufɣeɣ, meɛna di talast-nni umezruy, ttqadareɣ amezruy, ur zmireɣ ara ad snulfuɣ akka deg uqerruy-iw tameṭṭut n Yugurten, xdem akka taraga. Qqimeɣ kan di lqaleb i d-yenna Lyas, di lqaleb umezruy. Tamara, ilaq ad teqqimeḍ din. Ma d wid yettarun ungal s timmad-is, ilaq ad yeffeɣ deg wayen yettwali ṣṣbeḥ tameddit, akkenni win ara yeɣren ad ikcem targit-nni n umyaru, ad issirem, ad iddu deg wudmawen-nni, les personnages i yellan deg wungal, tin i tasekla, tasekla tin i si yiwen ad yekcem targit, ad yeffeɣ deg iɣil ar yiɣil, di tegnawt ar tegnawt, yella di tmucuha-nneɣ, la di tmucuha-nneɣ, win akka i yessalin, ay rekben sufella igider, mi yeffud, as-yini lluẓeɣ, as-d-yefk tacriḥt, as-d-yegzem tacriḥt, c'est le romanesque. Ma twalim ayen yura Afulay, Apulée, d timucuha-nni n zik. Ass-a, tella tmusni i yilmeẓyen-nneɣ, tilmeẓyin-nneɣ, ara yesseddun, ara ɣ-d-yarun ungalen, ara, nniɣ-t-id deg yiwet n temlilit, yenna deg yiwet, acu ara, anda akken nemlal, ungalen yessergagayen tasa. D ayen i nessaram sya ar zdat, umneɣ belli ilmeẓyen-nneɣ, tilmeẓyin-nneɣ, ad ɣ-d-ssufɣen, ad arun ayen ara yesɛun cirru. Wagi d awal-iw amezwaru. Ilaq ad yesɛu une âme. Ilaq adlis ungal ad yesɛu ṛṛuḥ, ad t-nekcem, wa aɣ-isrifeg, aɣ-yawi yid-s, ad nidir tudert yellan zdaxel i d-yewwi umyaru. Dɣa ula d nekk imi d-tenniḍ taswiɛt teɛjel, ula d nekk s wawal i d-kkseɣ deg udlis i turiḍ Taggara n Yugurten, anda i d-tenniḍ, Ɛumer Ulaɛmara, ma yella d awal i d imeslayen i d-yeǧǧa Yugurten, ma yella zik-nni nleḥḥu, ma yella zik-nni neggan tanafa, tura ilaq ad ngen azgen n tnafa. Ma yella zik-nni nella nleḥḥu, tura ilaq ad neɣṣeb tikli, ad neɛjel di tikli, ilaq ad nazzel. Axaṭer aṭas i d-mazal leqdic, ad t-id-nawi uqbel ma iruḥ ugerruj-agi i d-tmeslayeḍ kečč s timmad-ik tura. D tagi tiɣri i d aɣ-d-yeǧǧa Yugurten, i ɣ-d-tessawḍeḍ keččini s teqbaylit. Ad nefk daɣen awal aneggaru i uselway n Tiregwa, Fawzi At Ḥmed, awal ar ɣur-k. Tanemmirt. U bɣiɣ, uqbel nessali awal, ur ilaq ara ad nettu, am akken i d-nniɣ s yellina, Tiregwa, tasbeddit Tiregwa tbedd ɣef wid i s-d-ittaken afud, ɣef wid yumnen, ladɣa wid i ɣ-d-ittɛawanen s tedrimt, wigi d les donateurs. Tayeḍnin daɣen akina ur tettuɣ ara, aseggas-agi, ladɣa le CKC, yefka-d, neɣ iɛawen-d imeddemma, ladɣa yiwen warraz seg wid i nessuli n Belɛid At Ɛli. Tayeḍnin, ur tettu ara daɣen akin timzizzelt Belɛid At Ɛli, d ccɣel, imi wid i tullizin i d-nettaṭṭaf, mbeɛd anwa i tt-isqedcen, i tt-isqerdcen, anwa i d-isuffɣen amezwaru, wis sin, wis tlata, wid i t-iɣran. Donc, wagi ad asen-iniɣ tanemmirt i tseqqamut ineẓrafen, neɣ inefrayen, yal yiwen s yisem-is, axaṭer mebla nutni, d afud ameqqran, yal aseggas ttɛawanen-aɣ, donc, ttekksen lhemm di ccɣel-agi-nni. Imi mačči d Tiregwa i ifernen aniwa i yewwin arraz, donc nekkni, am akken wen-d-nniɣ seg yellina, d tiqenṭert neɣ d ilemmasen. Tanemmirt. Ayen i yessefraḥen daɣen, ahat ma nwali aseggas-agi-nni, wigad-agi i yewwin akkagi-nni, ma tesleḍ, ttnadin aswir, ad ssalin aswir di tira. Xaṭer ahat zik-nni aṭas n tira, bon, nferreḥ ma d-isuffeɣ yiwen adlis, ur neskad ara aṭas ahat la qualité neɣ taɣara, mi tura atan aɣbel-agi n tɣara yekcem ulawen, imi yal yiwen yettaɛraḍ amek ad ixdem lḥaǧa lɛali, donc ma tesleḍ i winnat isem-is, i yewwin arraz amenzu, Lyas, s winad-ines, neɣ Yidir, neɣ, d ayen yessefraḥen, imi yella wul-agi-nni akken ad nexdem lḥaǧa lɛali, mačči kan ad d-nsuffeɣ adlis, mi ad d-nsuffeɣ adlis yelhan, en tout cas, ad tefkeḍ leɛtab i yiman-ik, ay amdan, i wakken ad tessufɣeḍ un produit lɛali. Donc, d ayen i yessefraḥen, tagi d ayen kan, ad tekfuɣ s wagini, imi iswi n Tiregwa d annect-agi, d annect-agi i s-nferreḥ, ma yella twalaḍ, voilà, tettaẓ ar zdat, trennu tɣara, et puis daɣen ma twalaḍ ilmeẓyen, ɣas ahat ilmeẓyen, axaṭer nutni d ṣṣeḥ, nutni i d tasuta uzekka, ma yella twalaḍ aṭas imedyazen deg wul ilmeẓyen, donc ur tettagadeḍ ara, nezmer i yizgir ar zdat, i wakken, ma kina Leɛmara seg llina, ur ɣ-yettaǧǧa ara tmacint ad neddu d wakud. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Fawzi, ad kemmleɣ kan deg wawal, imi tesnemmreḍ aseqqamu n yifrayen, neɣ les évaluateurs n tullisin, ilaq daɣen ur nsettu ara widak n wungalen, imi ad d-nini di tazwara nebda s tkummict n tullisin deg useggas n 2012, aseggas-akini 21 d tullist i iɛeddan deg ifassen n les évaluateurs akini, n yinefrayen-aki, am akken iɛeddan 14 d ungal seg ifassen-nsen. Dɣa, suref-iyi, inefrayen i d-seqsaɣ, mačči kan tullist, mačči kan, akken llan akk, akken ma llan, ama n wungal, ama n tullist. Tanemmirt, u daɣen ur nettu ara tawacult n tsekla, ula d nutni tettak tabɣest i wigad-agi yettarun, u senden f imedyaten-nsen, i wakken ad sselḥun tasekla-nsen d leqdic-nsen i d aɣ-d-ǧǧan. Dɣa ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-terzam, u d-terram i tiɣri n tinubga-nneɣ. Nessaram-awen afud igerrzen, u nessaram-awen tikli ɣer zdat di tmussni d ureṣṣi n teqbaylit s ttawil n tsekla. Neǧǧa-yawen liser, wid aɣ-d-ittmuqulen, ad awen-iniɣ neǧǧa-yawen liser, ttlaba n sser, ɣer tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt.